ke taulotu. Tua maf ka mau tamai tai ngata Fiona. Mau tu tamatu mai ki he mahina no ni mau af mahi wa koloa lahi au pito ka tek mau tolu. Mahino ko tau hia Fiona. Ko e o ke pure ina tula. O ko e pe o ke whakaai mo whakawhaingu fua. Ko e o mau nunu mai he hoa ko e ni o hiki e mau taanga e whakawhetai. Monea e muritoku ai sa me i longa mea ku mānawa ke ne whai e whakamalo o ia. He ko ke haere mai o whai ki mautolo ke hao whatai ngata. Ko ia mo whawhetai o tua i he whainga maria o sa pate koeni. Sa pate ko whai ai kātoanga a e mau whanau. E whakailonga i e whakame malanga mai e mau whanau ka te mautolo. A ki a ngahi kupu i wholofola ma ngahi tala loto. Mauloto whawhetai. A mana ki ai ke sa pate whae mo sa pate tamai wike whamiri. Ko ia o mauhanga atu i he mahina koeni o whawhetai ki a Fiona. Malo whakaturuta mātu o ki mautolo. Ko mauhanga atu atua. E tāpu kina mai mua ho mau ki whanua koeni. Tāpu kina mai ho mau hau sa astupo nima pa mo e tahine koeni. Pea mo e whare o ha muhe ofa. Tāpu kina mai e pure anga paremia pa mo e pure anga. Whasepita aki ai ongo pou malohi o e langa whanua ko e ofa mo e mo oni. E tāpu kina mai ngai potsias whakaristiani katoa be. Mau puke a fufuola mea mahu inga o e mo ui ko e wholofola e a Fiona ki ho maulau maari e he kua pekia kalaisi. Kato e whakatu uai ki mautolu i he iwi o e lau maari o e ofa e a Fiona. Tamai mafi mau loto ke tāpu kina mai mea katoa be. Pure e polo kalamape mon whamiri kau ngau e katoa be o TMN TV2. Kau mahanga ki a Fiona. Take ai whanonga a whaka te mamui ke mea ngau e aki. A whio ai ka mau tamai ka manu what ko whanau. Pe ka whio ka mau tua ka whaipuno ma pasia. E mau huu ki a Fiona. Mau kore katoa eni. He huafa o si sukalais ko alo. Ka ko mau whamu ui. Amen. Tapia mo e a whio ai o tua. E tapia mo e hau e whanua. Pe ko kore mua ke u whamalu atu he. Tala whakatapu toa pe ko atu he ngalu e a. Ka e tā ke whamanua e kloa. Ko e tokoni whakalau maari e ai polokalama TMN TV ua. Ai au atu e maki motolu he taimi. Walu o e sāpate katoa pe. Sāpate whakena e whakahoko ai e kātoanga e tau whanau. Peko tui peu kai neongo ko lava e kātoanga. Ka atu ai talamunu ka te motolu. Kau pure lau tohi kau mai kau whai lau tohi whasāpate. Pehe ke ngai tamai pa mo ngai whae. Pehe ke he tau whanau. Malo hono lava e kātoanga koeni. O ku whakamahu ingai ai mahina koeni, ko mahina o e whamiri. Ko ula kātoanga e whanau, hoko mai, ko e sāpate o e whae, pa hoko mai, ko e sāpate o e tamai, pa whamama whae ai, a wike whamiri. Ko ia neongo ku lava e kātoanga, ka atu ai talamunu ka te mutolo. Tawanga ke tāpu kina mai ki motolo he otua ka kahau. O e whanua, e whakate whito, ko e hā, e koloa o kuhanga, he tautopu, pe mo e whanau o whao ki hona lau maari. E koloa ia e whanua, ko e hā e koloa o te hanga whao ki hona lau maari. Pe mahu inga ia e whakame ko tau lākai. Ko hui he ku atu ai tef to i koloa tae auha e mo ui, ko e wholofola e o tua. O whaolake ki ho mou ngahi loto whanau. Ko hui ke mou tupu hake, e pure e mea ko ke hanga whao ki ho loto. Peko mahu inga ia e sāpate koeni. Ko sāpate o e ako e whanau ke omi e wholofola e otua ko ka kano ia e mo ui ai tōtaha ko tōpe. Pea ko mea ia o whawhanga ake lau maari e. O whawhanga ake ai wholofola e otua. Ka paurewa e māmangia ai koloa ko ia ko lau maari e. Pea ku iaia ai whakatua meri e. O ku iai amanaki. O ku iai e whalala ko e kahau e whanonga ia e whanua. Ko e kahau o ku toka maari e. Ko e kahau e mālohi. Ko e kahau e ikuna. Ko e kahau e lawai ai whakalangi o tua.
Ko e whakahoa e whai he weekend e tō peia pa me he resoni o e whakao matua ko Sāme, pe ko Sāme maheni tahaeni pe mo mamani. Sāme manakoa, a Sāme uongo fulu mātonu. Ko e Sāme ni o me mei ke mauloto he toko taha ko toa pepe o ia ha taimi o whainga taa i ai ha toko taha o kune lau e Sāme ko ni he kuhanga he Sāme ko ni o omi ai ngahi nau nau o e otua. Pea koia koe whakahoa a hauni e to'o pepe me he Sāme uongo fulu mātonu e to'o kotoa pa me he ngahi whakaukau o whakatākoto e te vita i he Sāme. Ka koe uraki konga o whai e whakamaunga kia e whakahoa a ko hoku tauhia Sihova e ikai te umasiwa. Koe o kuhanga he kau hepe lua ui e Sāme koe ni koe Sāme o e whakanonga. Ko uhi he kunehanga he Sāme koe ni o whakaha mai ai tokanga pe mo e ofa ai otua pe mo e whie whanonga ai otua pe mo hono kakai. Pe koe fo i kupu i se tesi koe ia ulaki koe o e Sāme ko hoku tauhia Sihova e ikai te umasiwa. O kuhanga he kupu i se tesi koe a kui ka kupu i se tesi ai poto. Ai a kunehanga tala mai koe tefto i poto eni. Koe tefto i poto koe hanga he tangata o whaki ene mo ui ke tauhi e Sihova. E tōk lawe a muiange o keiko tautolu na tauhanga whiri e Sihova ke ne tauhi ki tautolu ikai. Ka koe fo i kupu i se tesi koe ia, koe kupu i se tesi ia o i poto. O ku whanonga whakataha ai whainga whakakaukau e kupu i se tesi koe ia, ko hoku tauhi e Sihova. Pa moe whakaukau he o whongi pe e Solomone e ne hako naki e wahe ura kipa koe verse fitu e tohi palove pe. O whongi e Solomone e whakakaukau koe ni. Koe apasia ka Sihova koe uraki mea ia e poto. O whakataha ia pa moe whakaukau koe ni, ko hoku tauhi a Sihova. Hei kai te umasiwa, koe lea whakapoto ia, koe tefto i poto ia e mo ui. Ko hui hena kai ke ngāhu e tangata ia, ke hanga he tangata o tauhia, ikai. Nai ngāhu e tangata ke hanga he o tua, o tauhia e tangata. Whakatonga ai mea koe ni, koe tefto i koloa e mo ui, ke hu ai otua ki he tangata. Nai ngāhu he tangata ke toki ka kato, he momeniti o a whio ai otua i he tangata. Nā kai ki ngāhu he tangata ke hanga he paanga whakakato ene mo ui, pe koe hanga he whare, pe koe mea tokoni, pe koe wala, pe koe hanga whainga mea o tau maui māmani ko ni, ke ne hanga whakakato e tangata ikai. Koe talaloto koe a kostaine, ka paupe he kai te aratu o lunga ke whata o tua he kai te umau e nonga. Aia, ko taimiko o kutoki nonga e tangata, more e puputu u, more ho haa, he momeniti o kutoki a whio o tua, i hono a whio anga, ko tempare o tua, ko laumari o tangata. Ko taimiko na toki hoka e tangata, ko tangata kakato, he taimina toki hoa ai o tua, ke fu konga kere ko na ne hanga ngahi. Me he fu e kere na ne ngahi tangata. Paka momeniti na toki hoko ai tangata o kakato. He momeniti na toki ho ai otua ki he tangata. O kai lawa e tangata ke ne kakato. Lolotonga ko ia ku ne mamao be me he otua ikai. Na ngahi ai tangata ke toki kakato ai tangata. Ko imisi i otua. Iai ai otua i he tangata. E tau tahiwa ni matolu na e whaia e whakataha lahi koe whakataha ai ngahi kautaha la lahi i mamani. Pana ui e whakataha koe ia koe Big 8. Koe whakataha ai ngahi kautaha la lahi whakabusiness la lahi o mamani. Paka osi koe e nau whakataha na rehe kōti he tangata na nehanga o aruatu o whaiongo hongo ki he whakataha koe ni. Ta ose tau hongo fulu pana hanga toi wakai i pe ui whē ai fo i toko walu i loa koe ni na e ui e nau whakataha koe Big 8. Pena ilo ai e toko ua kuna o suicide, ilo ai e whaahinga kuna o nofo pirisone, ilo ai e whaahinga o kuna o nofo masiwa. Ai au whakamahino mai heni,
Neongo pe lahi fe fau. Ai te hanga tāna ke koloa hei kai, hoko ai koloa, ko ha mea ke ne hanga tauhi a e te moui. Nai whalala ai tala vou, mau koloa, ki he lahi e ne paanga, pe ne hau eka sisu, ko ha mea te uwhai ki mau ai e pure anga hewani. Pea hanga sisu o whakamatala ki ai ngahi lao, pa ne talangi, talo au ke si mau tau he ngahi lao. Pakamata whiwhia e tala vou ai koe ke tafoki pa pehea tua eiki. Toi pe mea taha. Alo whakatau ho koloa pa ke hau tuwha e ke masiwa. Paka hono whakamatala koe ai tafoki ai tala vou o ne mawahe pia mehe eiki. Kono whakamatala pe pia ne whakamamahui. Ai au ne tala mai hono lahi. Tala mai e ne koloa ia. Ke alo tuwha e ku koloa ki he masiwa koe mea ia o kou whalalai. O whahanga he koloa hike tangata o lahi, pia pehe he tangata o kou whalala he ukoloa. Na tautala noa ki muange, ai hau ai kau business i ke nau whai te riha he lotu. Pe hau e tangata business i ke ne reo lahi he lotu, pia whakaongo ongo ai tangata o kune taki he lotu ki he tangata business i. Na pehe e hitla ko ene mea malu i, ene kautau mo ne kausotia ba mo ne ngahi mea tau ko me e tene hanga hiki hake a siamane. Nai pehe taiwasi ko ne piki hene koloa ka ua piki he masiwa ko la salosi ko me e tene hanga hiki hake ene mo ui kai. Ko whamatala koe a sisu o kai ki ulawe i peko hae lau a kau ekonomika ki whamatala sisu kia mātiu wahe ono une hanga e whamatala e mea koe ni. O ne tala mai o te moho haa ki ha mea te mo ai ki ha mo sino, ha mu wala. O te moho haa ki ha mea tokoni, o te moho haa ki ha mea inu. Mu wakai ange ai lire o e wao. O ku hanga he rire o whai teunga ia, pakapau hanga Solomone ai hono ngahi teunga mata le leitaha. Hei kai waha teunga e ai ha taha ngahi lile. Kai pehe wholofola e ki, kai osean ko ia, ko ki lire ko ia. E matala he pongpongi pe tu usi he fia fiori ki he owani ku ose no whakaofa ofa. Pe hanga he otua ai ke teunga ia pehe ngahi lile ose anko ia o ku mahu inga nge tangata. Ko whainga he otua kene hanga whakamatala mai ki he tangata ko hae tangata. Oa ho haa ki he mea kai, he ose mea kai. Oa ho haa ki he mea inu hanga nge ki he manupuna ata. Aku nau tūtū i pete nau tūsi. I kai o hanga he o tua whawhanga ki nau tōru. Pane hanga rewa, o honoki mai ai koloa e mo ui ke puke he tangata. Pane pe mai, ka ke fuafua kumi ke pureanga o tua, pe mo ne maha o ni o ne ana. Ko e tefto i koloa e tangata ke lawai e ne kakato e ne mo ui, ke ne puke mai ai pureanga o tua. Puke mai ai o tua. Puke mai e fola e o tua. He koe mea ia tene hanga o langai a ene mo ui. Aku te eki ai ke ka katoa e tangata o ka pau e mawahe pe mehe o tua. Ka e ilonge ku tau whalala he mea auha, ko tau ahatunga i be ko tau auha. E whakate whito e mo ui ko hae mea ku ke whalala i, ko hae mea ko whalala i. Pe ka pau te tau whalala ha mea auha, pe koe auha i bea e mo ui. Pe ka pau te tau whalala ha mea tae auha. Pe mahino ka te tau tolu e tolonga e mo ui. He nai ngāuhi ki tau tolu ke tae ngata. Ko imisi o tua kono tuha ke awe o tae ngata. O kai ke ngahi e imisi o tua ke alupeo ngata i whaitoka. Pe koe ia koe whakakaukau ia. Koe whakakaukau koe tefto i poto ke te ilo o whie tauhiki ta he o tua. Pa te unu mai ki he o tua o whiohika mo o tua. Kau ki kai whoko ki tau tolu. Na tau hanga whiri o tua. Kene tauhiki tau tolu. I kai koe ofai ai o tua. Na whiri pehe o tua ia kene hong sia whai ho tau tauhi. Mene wholofola asi su. Na kai ki o hanga whiri ki mo tolu. Na kai ke mo hanga whiri au. Ka ko au na ko hanga whiri ki mo tolu. Ko sisu na ni hanga whiri ki tau tolu. Ai ka whakaukau re waia o hao he whakaukau e sipi ka manu vai ka manu o ku ve tuai.
Pea ilonge ka hau whiri ki he sipi, he kai ke lawa he sipi o maluia. Ka lere e mauia he whiri. Pea koe whainga whakakaukau ia o mai ke whahinga e tangata. Koe tangata koe mea vai ane whau. Pea ka hola e tangata, pea me he whiri, he kai ke lawa e hola, e mauia he whiri. Pea koe taimi kou alua e sipi. Ka alu e sipi o alu he tere a, he kai ke lawa ia pāsi he tere a. O whapo uri, o whonua e manu whekai, pe au tawhea ia ngahi wai. Pea ka alu e sipi he wheitu ko ia, o sumahino pe mate sipi a. Pe au whie aia kono ai, o whie mau pe he sipi, ki ai hano tauhi. Pea koe hanga koe tauhi sipi, koe alu koe e tauhi mo ne whanga sipi, he kai tene hanga ia tāmatei hane sipi ke whai mea ai ene mau mea tokoni, i kai. O alu e tauhi, o si mau ene mea tokoni, ke whai ake ene tauhi. Ko hui he alu foki, ai tauhi o whakakaikai, ene whanga sipi, o mama o me whaitu ugon kou nofu ai. Pe po uri pe nofu he whaitu ugo ia. Toko ne alu ko ia, o paho ke ne alu mo ene mea kai. He kai tene hanga tamatei ene whanga sipi, ke mau mea tokoni mea ai. Ai tauhi. Ko lea ia taho e tauhi, koe kaumea. Koe tauhi, koe kaumea. Pe koe mea wholofola a sisu, koe kaumea au ka teku moutoro. He kouhanga o whuaki a he ku moui maa ki moutoro. Ai au ke hanga he tauhi o tāmatei ene whangasipi, ke mau mea tokon mea, ke mau mea ene moui i kai. O kone hanga whuaki ene moui, he taimi o hoko e whaingata. Ko hi, ko ene whangasipi. Ko rea rewa hono ua, o tokanga ke ai a te evita, he i kai te umasiwa. Pe toki hanga rewa te evita whakalau e ngahi mea koe, he i kai ke masiwai. Ka uraki mea o tokanga ke ai te evita, tene hanga whakatokotoa. Aia koe whakakaukau o whakatokoto, koe omia e nonga. Koe otua ko ne hanga whakatokoto. Pe ne hanga rewa omia e nonga. He kai ke te tokoto, lolotonga ku te hoha. He kai ke te tokoto, lolotonga ku whaiha tau. Ka kapahu o kui ai o tuai. Te neonga ngahi wheitu ke o ku hoko ai ngahi whaingata te tokoto pehe nonga. Ko whainga nonga ia na tonu ke oange ke mau e pita he taimi na ne hifu mai me he waka o ne whetauraki pe mo sisu lolotonga ku hou e tahi. Aia ko whetauraki mo sisu oua hoha. Ta ko mea ia o whenga mai ke o hanga te vita o whaari mai ka te tau tolu. He kai ke tau masiwa nonga. He kai ke hoha ho tau loto. Ko masiwa ango ia. Ai masiwa he nonga. He kai ke te ha mea he ifo i he taimi o ku popu to'ua e loto. Ta ko mea ure ai e tohi palomea pi lele yange haki api o kai hamu, kai merino, kai nonga. I ha api o ku kina manu, kai ke. O ku lava fefe ke keinanga, lolotonga ko ia ku whai e ke. E ifo fefe, ai mea ku ngahu ke lelei, lolotonga ko ia ku ke sai e loto. Ta ko mea ia ku tamai te wita, o ku ne whakatokoto au, o ku ne whakanongai au. Ta ko mea na talanga si suka hene kau ako, mo whakatakoto e kakai teu ke whawhanga. Aia koe whakatakoto ko ia, koe whakatakoto ke naunonga. Talanga he kau ako, awe ki nau tolu ke nau ke ngai kolo, o kumi mea hanau mea kai. Te talanga sisu, ke nau o pongia, ke nau o whaingata ia. Talanga sisu, whakatakoto ki nau tolu. Whakatakoto ki nau tolu, he te whawhanga e au ki nau tolu. Pehanga ia o tua au tau hiki ai. Ai o kune tau hiki tau tolu. Penta mai rewa kune whakatokoto he toa whalau muka muka. O kai kia ha mea ia o tua koe pai kere. O kai kia ha mea o tua koe second hand. Ke ne o mai hono o whaangapa ne hanga toki tauhi a ke second hand i kai. Koe mea ko toa bea ai o tua o lau muka muka. He toa wha o lau muka muka. Aia koe toa wha o lau muka muka. O kai te lawa kita sio ke ngata anga. O wheitu o lau muka muka. Aia kune tala mai, ko mea katoa bea o tua kune o mai ki tau tolu ki ai, o kune o mai ki he mea o fo'o. Pau tau kapau kua whakatokoto,
he mea o muka mahino mai ta ko whakatanga koto he mea o molu peka pau ko keinanga o ko keinanga he mea o fo'ou keinanga he mea o ho alelei ko anga ia o whae o tua o whae o tua o lau muka o na whai nge pe tau pehe te tau woke he o tua pe mai he o tua ha mea o kai ke lelea ngia he mea o tau mao o ko mea e o tua ko ne o mai ka te tau tolu o ko muka mao pe o fo'ou mao pe o ko lelei mao pe kono wau ne taki tau tolu ki he vai whanonga ka alo e sipi o ino he vai ta whe te whai pe viku hono fulufuluko huka ne matolu pe whaingo fua e mere moa e sipi o me rewa ai tau hui o ne whai o ne hanga rewa kere ki haria pe me he vai ta whe pe e tawhe ho haa pe vai ta whe ia ka koe ki haria kone ne hanga o keri o ku nonga au pito ia tau toki hau rewa e sipi o ino ai o ku pehe ofa ai tau hui i hene whangasipi. Ko pau ke ongo sia ia, ke ne hanga o whai ha mea, ke whia maari ai sipi. He kai tene tāng koe vai e alu komi ha mea ke keini. Pea ke alu ke vai ta whee, pe alu ai sipi ke vai ta whee, pe ka viku hono fulfulu ai, pe whaingo fua ne ta whia, pe mere mua ai sipi. Kau hanga he tauhi o omi, ki ha ki i wheitu o kunonga. Taka inu ai sipi, te whia maari e neinu. Whatonga e mea koe ni ka pau te tau awe haipu, pe koha pesoni, pe koha kane, o whakatari ha mata vai ho haa. O ka taimpe toa e vai ki he kane koe a, pe koe ipu koe a, koe ne tau pe ke takere ipu koe a, toa e ke mu, toa oskitu, a kai te lawa kita tānaki, ha vai, maa loka maa haki tulu tā ke te whoku mai moia. He koe ne tau pe a vai ho haa ke mea ku te hanga tānaki, koe ne te osia ki tua. O whia mau e matawai o nonga. Tako otua ana ne hanga o whakatupa e matawai nonga koea. Tako e taha pēr mea o nonga e matawai o ku tawhe mai ka te tautolu. Ko e tawhe pēr mehe waka o sisu kalaisi. Taska pēr tau mai rewa o ko hanga whakafoki e lau maari e. Ko whakafoki e lau maari e, ko mahu inga ko e whakafoki e lau maari e. Ko e lau maari e, ko te toi mea mahu inga taha ia i he mo uia e tangata. Ka pau e eke koe hae tangata, e tāri ake whakaukau koe ni, koe tangata koe lau maari. Ko hina ngāhui ke imisi o tua. Ko me eku hangai si su awe ai whakakaukau e lau maari e o whakatuku i he kamata anga o ene malanga he mounga, pane pehe. Mono i aga koe au ngoi masiwa hano lau maari e. Ko hui koe te whito i mea mahu inga tahaia i he whahinga o i tangata, ko hono lau maari. O kai ko hono sino, o kai ko hono whakakaukau, ko hono lau maari. E ka mōmeni te o peki ai hata, o mawahe lau maari e. Paka ilonga pe, ku whok mai lau maari e, o mo ui e mea koia. Aia, o kone whakawhoki hu lau maari e, i he hala e maoni oni. Koe mo ui anga lau maari e, o mo ui be a lau maari he maoni oni. Ka pau pe ka kia ha maoni oni, tau kai mo ui e lau maari e. Ka pau pe mawahe a maoni oni pe me whahinga o e tangata. A kai mo ui e lau maari e, mahino mai o i kai whiohui a e tangata ia pe mo otua. Ko mea mahu inga ke whou e lau maari he maoni oni. Ka mōmeni tu whou e lau maari he maoni oni, pe mahino una whiohui pe mo otua. Ko taha ngahi mea na tānoa te vita, hei kai te neo ngoi masiwa. Nane pehe ai, neo ngoi ku alu pe he terea aku maru ake ai e mate. Hei kai te umana wahe ke hako. O si hange koe na ku lawe ke anai, ai whakakaukau e terea, o whakapo ori, o momoko, o whono ai manwhikai, o tawhi ai e ngahi matawai, ho ha. E tamai te vita, o ta tau tofu pe ai kovi, o ta tau tofu pe maloha setane, o ta tau tofu pe hakovi e whai mai ka kita, hange e tofu pe ia ko haki i malu. Ko shadow. Hanga e saula ture mo ia te vita. Na lau hanga pe a te vita ki whakaukau, hono ture e saula, ko ki
ao be o malu aki mai. Hanga Absalome o turi mo ia Davida. Ko malu aki mai be. Ko shadow be. Ko ata be. Taimi kona tua ia kolaya te pe. Irifia katoa a Israeli. Ko ki I ata be. Ko ki I shadow be. Aia ko sio wa Davida ki he whaingata a. Ko hui kone whanonga pe mo o tua. Kona sio Davida ki he whaingata a. Hei kai lahi a ngeia I he o tua. Pane awe ne whalala ko hoku tau hea siowa. Ai o tuana ni hanga ngahe langi pe mo mamani. Paka pau koe o tuana ni ngahe langi mo mamani. E hanga whewhe hatu e lahi hake. Hamea I he o tua. Te awe rewa e Davida ni whalala o ni whalala. Ki he o tua. Ko kowi ko toa be mo whaingataa ko toa be. Ko ki I atape. Ko e mea rewa hono hokona e tokanke a Davida. O kuhanga he o tua teu ka te pire. Ka ko ngai whiri o sio mehe. Ko e lelei kuhanga he o tua teu maau. He kai lawa he whiri o veuki. Ko hui he o mo whiohi pia mo o tua. Ko te pire ko kuhanga he o tua teu. Ko sino pe mo tātā o kalaisi. Hei kai lava. Hei kai lava he whiri. Ko fu atape. Kene hanga veuki ai whiohi ai tangata pe mo o tua. Una whiohi he te pire une teu. Pe hei kai lava he whiri. Ko mea e whiri o whai ko sio pe mehe. Ko mea koe tau tolo whai. Ko whiohi pe mo o tua. Ko whiohi ko mo o tua. O ku lava ke tau ilo a itani. Lolo tonga tau pe whanonga I taini. Ko mea whakaosti o tokanke ai. E tau pehe marewa David. Pene whakalau e ngahi lelei. He kai ki tūnga I hane masiwa. Pene tau pehe marewa. Pea koe lelei pe mo alo ofa. E tau piri maia. Te ngahi aho ko toa pe mo. Aia koe tau piri. Te alu ki tai mua kai viviri mai. Ai lelei pe mo alo ofa. Ke mui holo beia kita. Tako rea koe e tohi teutalo no mea. E turi koe he whainga maari e pa tene mau koe. Koe angai e tangata o whiohi pe mo o tua. E turi mau pe whainga maari e ki ai. E turi mau pe ai alo o whai. Turi mui mau pe ai lelei. Pia e viritake e lelei ke mui. Neo mo nai alo so sifa whakahe. Pia alo nofo pirisone. Kai viritake pe ai lelei. Pia mo alo o wha. O toki hiki a so sifa. O nea. Ke tūnga maalunga taha I spite. He whanua muri. Pea ngai e tangata o whiohi pe mo o tua. E tori mui ki aia lelei pe mo alof. Paka pōre ke te tautolo. Te ke nofo. He whare o sihawa. Paka pōre ke te tautolo. Paka tau nofo he whare sihawa. E whaibe o lau I kuama. Amen. Paka krese tau e kiko Sisu Christ. O whalai atu ako ta mai whiohi pa me lau mari maani one. Maua walo whae te mau tolu kutoa beo na hiri. Kai whai beo taingata. Amen. Ka ngatanga e program whalau mari e TMN TV2. Mo te mea mai he tainta tau o wikahau mo mea atu a whai.